الله خالقه، لا يرمين أبا بكر ببهتان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamidan lillahi wahdah, sadaqa wa'dah wa nasara abdah, wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Wa musalliyan li Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillahi abdah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, para asatidz, ghuru-ghuru ngajhi sè ampon hadir è majlis ka'dinto. Langkong-langkong guru kita bersama, guru abdhina sareng guru ajunan sadhâjâ. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Mujib, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ali Makki, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Saddam Husin, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Jamaluddin Tabligh, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Husin Batu Ampar, Kiai Mukhtar, jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdussalam Zayyadi, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Rusdi Tabligh selaku sahibil bait, sahibil hajah, sareng sadhâjâ majelis keluarga, jhughânan sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn, para asatidz, ghuru-ghuru ngajhi sè dâ' ka asma-asma agung ajunan. Abdhina ta' kongang mator sèttong par sèttonga, namong sedikit pun ta' ngorangana rasa hormat ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Samoghâ Allah senantiasa parèngna barokah omor, kasehatan sè samporna, èparèngna istiqomah, abimbing abdhina ajunan sadhâjâ è dâlem jhâlân sè èkaridhai ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh aghâma, tokoh masyarakat, saseppo kampong, pamangku dhisa, utamaèpon Bapak Kapala Dhisa beserta segenap perangkat-perangkat dhisaèpon, sè kasadhâjâna jhughânan sangat abdhina hormati. Sadhâjâ para undangan, sana' famili, para karabat, andai taulan, ahli bâlâ, ahli tatangghâ, jhughânan sadhâjâ para alumni, simpatisan, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terros èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah. Molja è alam dhunnya, jhughânan èpamoljâ'â pagghi' neng è alam akhirat. Kalabân kèngèng rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo sadhâjâ. Bânnè namong along-polonga neng è alam dhunnya, tapè èpapolonga pagghi' è bingkèngnga para ghuru, para ulama, è bâbâna mandhârâna Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ padhâ'â areng-sarengnga maso' dâ' ka sowarghâèpon Allah kalabân syafa'atèpon Rasulullah. Amin, Allahumma. Sabâdâna abdhina ngatorraghi muqaddimah kalabân ngonjhughâghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân talaffuz bismillah, alhamdulillah. Jhughânan ngatorraghi shalawat bân salam dâ' ka Rasulillah. Tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka sadhâjâna, langkong-langkong para ghuru, para ulama, para seppo è ka'dinto. Kalabân katerbatasan kondisi abdhina, jhughânan katerbatasan kamampowan pangaonèngan abdhina, izinkan abdhina è dhâlem kasempadhân ka'dinto, karna cè' sangadhâ bânnya' sè langkong alèm, sè langkong parjhughâ, langkong seppo, kaangghuy tor-mator neng è ajunanèpon para ajunan sadhâjâ, arassa cè' ta' pantessa abdhina manabi pas èdhâbuwâghi kalabân tausiyah, dhigghâl abdhina ta' carèta'ana saos. Satuju èngghi? Alhamdulillah, èngghi manabi namong acarèta kan ta' kodhu alèm. Èngghi. Acarèta ta' kodhu seppo. Makè na'-kana', bahkan mon na'-kana' mon èsoro acarèta lebur. Èngghi. Dhâddhi, dhigghâl, dân kaulâ ta' carèta'ana saos, dhigghâl ta' osa seddhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân abdhina sè naosa acarèta ka'dinto èstona iyâ ta' nyèmpang dhâri Al-Qur'an. Karna Al-Qur'an dhibi' lebbi 50% èssèna Al-Qur'an ka'dinto carèta. Carètana para nabbhi, carètana para rasul, carètana orèng-orèng saleh, bahkan carètana orèng jahat pon èkacarèta è dhâlem Al-Qur'an. Tamaso' carètana Fir'aun, carètana Abu Lahab, ka'dinto èsebbhut è dhâlem Al-Qur'an. Berarti, mondhut dhâri ka'dinto para rabu, sebenarnya Allah Ta'ala ka'dinto tidak menuntut lebih dâ' ka abdhina sareng ajunan sadhâjâ odi' è alam dhunnya ka'dinto, namong èpakon berusaha membuat cerita hidup yang baik. Karna ketika kaulâ ajunan ghu'-lagghu' abâli dâ' ka ajunanèpon Allah, ka'dinto ghun namong èpakon nyettor carèta odi' jhung ghus-bhâghusân. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dhâddhi ghu'-lagghu' ka'dinto ghun nyettor carèta odi' jhung ghus-bhâghusân. Apapun profesi kaulâ ajunan, èyatorè dhâddhiyâ napa'a bhâi, sè penting carètana bhâghus. Carètana bhâghus. Mèlana abdhina yakin mangkèn ka'dinto acara haul ka'dinto. Duwâ' orèng ka'dinto manabi terro èyaholna. Nomer sèttong, saradda kodhu matè. Dhâddhi, mon ghi' dhi'-odhi', jhâ' holèn, èngghi. Sè nomer duwâ', kaulâ ajunan manabi terro èyaholna, sè nomer duwâ' kodhu andi' carèta odhi' sè bhâghus. Mangkana abdhina yakin apa-napa Nyai Hajah Ulin Ni'mah sareng Almaghfurlah Kiai Haji Tabligh Isbat ka'dinto. Samangkèn beliau ampon sèdhâ, ghi' èkènga'è, ghi' èdu'aaghi, ka'dinto ghi' dikennang, karena abdhina yakin beliau berdua ka'dinto ampon aghâbây carèta odhi' sè bhâghus. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi simpel sebenarnya. Kaulâ ajunan ka'dinto ghun èpakon ghâbây carèta odhi' jhung ghus-bhâghusân. Dhâddhi apa-napa bisa, sè penting carètana bhâghus. Ompamana ètakdir dhâddhi rèng soghi, ya atorè, sè penting rèng soghi sè bhâghus carètana. Èngghi, ta' ghendhek, ta' sombong, ta' cerrè'. Èngghi, makè soghi andi' dhunnya milyadhân, kèng èrasanè bi' orèng. Ko' mon soghi, mon ghâ' rowa ta' terro. Arapa celleng molos buri'en, kan ta' lebur. Carètana ta' lebur. Èngghi. Dhâddhi rèng ta' andi' ta' masalah, èngghi. Sè penting carètana bhâghus. Orèng ta' andi' sè bhâghus carètana nèka dhâremma sabbhâr. Ta' malolo ango'-ngo'an, ta' malolo ro-serrowan, ta' nya'nyè'-nya'nyè' mènta'a ka orèng. Kan bâdâ orèng kadhâng makè andi' ta' andi' èkatodusin bi' orèng. Aro makè ta' andi' engko' todus. Arapa? Ta' toman ngèdhing serrona engko'. Aro mon sèttong noro' engko' cermet nyanyè mènta'a malolo. La lebur carètana ghânèka. Èngghi. Dhâddhi orèng alèm ta' masalah èyatorè, sè penting bisa membuat cerita hidup yang baik. Mon ta' bisa ghâbây carèta odi' sè bhâghus, makè alèm. Ta' lebur kèya. Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubbadil wathan. Makè andi' èlmo, mon èlmona ta' èamallaghi, nèka sabellunna orèng sè nyembâ berhala sèksana. Èngghi. Dhâddhi, èyatorè dhâddhi kèyaè, dhâddhi ustad, ndak masalah. Dhâddhi rèng budhu, umpamana, ta' ponapa. Bânnè kèng abâ', ponapa, arèmèyaghina ka orèng alèm. Yâ bânnè kèng ta' terro sè andi' èlmo. Kèng la dhâri abâ', jân sè dhâri sibuk, kadhâng la ta' sempat sè ngajhi, yâ. Dhâri abâ' kèng la dhâri tompolla otek ngajhi kèng ta' ghellem maso'. Yâ akhèrra budhu kèya. Ta' masalah makè budhu. Dâremma carana? Aghâbây carètana rèng budhu sè bhâghus carètana. Dâremma rèng budhu sè bhâghus carètana? Palebur ka orèng alèm. Pacinta ka orèng alèm. Makè dhu-budhu lagghu' yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Orèng panèka bhâkal èpapolong bân sè èkaleburin. Tèghâl ta' ponapa makè la abâ' la kadhung dhâddhi rèng budhu, sè pentèng moghâ-moghâ ghi' apolonga bân orèng sè alèm. Èngghi napa èngghi? Moghâ-moghâ mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ sabâb kaulâ ajunan. Karena Syekh Khalil guru kita, orèng-orèng alèm, orèng-orèng soleh, moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ termasuk orèng-orèng sè èpapolonga pagghi' kalabân para orèng-orèng soleh. Amin. Allahumma. Dhâddhi rèng tanè, ta' ponapa tarètan èngghi. Rèng tanè sè bhâghus carètana. Adâ' remma mon dhâddhi rèng tanè, èngghi mon alandhu' panèka jhâ' pas buru ka adâ', nyorot. Nèka sabâb mon orèng alandhu' nèka buru ka adâ', biyasana pas merrè ka tabuna orèng. Èngghi. Mon nyorot kan bhunten. Mon la tabun lè' pas-pas pon, akhèrra nyèyor tas tabun, pas ngallè ka bâ tabun. Entar padâ salamet. Amin, Allahumma. Apa-napa, dhâddhi apa-napa, ta' kodhu soghi, ta' kodhu dhâddhi kèyaè, ta' kodhu dhâddhi para nabi ka'dinto, para rasul ka'dinto profesinya macem-macem. Nabi Adam ka'dinto atanè. Dhâddhi mon bâdâ rèng, ponapa, rèng lèso. Rèng Ponjènan, lebur atanè, tèghâl jhâ' rowa, sè pentèng tanèna mapan, panèka kèng noron ka Nabi Adam. Bâdâ sè lebur ngowa nembi', umpamana, ngobu ternak, nèka Nabi Musa, nèka lebur ngowa nembi'. Bân rata-rata para nabi nèka ngowa nembi'. Umpamana bâdâ sè dhâddhi PNS, ta' masalah, èngghi. Dhâddhi pegawai negeri. Anapa? Nabi Yusuf nèka PNS. Pernah dhâddhi menteri. Nah, bahkan Nabi Yusuf pernah dhâddhi budak, diperdagangkan Nabi Yusuf. Ngabulâ, ngoli nèka. Nabi Yusuf pernah. Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad jhughânan pernah ngoli, èngghi. Dhâddhi jhâ' ghâbây todus, sè pentèng halal. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Jhâ' kènè' atè, jhâ' aromasa dhâddhi rèng rendahan. Masalah. Èngghi. Nabi Daud nèka lebur berwiraswasta, walaupun dia seorang raja, Nabi Daud nèka aghâbây kerajinan tangan. Napa? Aghâbây kalambhi perrang. Dhâddhi tokang pandhi, aghâbây kalambhi perrang. Cuman cara pandhina Nabi Daud panèka, bi' Allah Ta'ala èberri' keistimewaan ta' ngangghuy pettèl. Karena neng è astana Nabi Daud, bessè nèka lemmes. Nah, mon neng Ponjènan sapa ngangghuy tanang, ghârighi'in sabilu. Bâ'na takdir dhâddhi rèng kaya, ta' masalah. Nabi Sulaiman kaya raya, èngghi napa èngghi? Sè pentèng carètana bhâghus. Dhâddhi rèng mèskèn, Nabi Isa ka'dinto mèskèn. Dhâri sakèng mèskènna, laisa lahu baitun. Ta' andi' dâlem Nabi Isa nèka. Hidupnya nomaden, tapè molja pagghun mongghu ajunanèpon Allah. Allah. Makanya kita ka'dinto jangan terlalu silau dengan sesuatu yang besar di mata manusia. Belum tanto sè rajâ neng è pandangnga manossa panèka bisa rajâ neng è ajunanèpon Allah. Kaulâ ajunan ampon ngajhi molaè ghi' kana' tentang Aqaid 50, bagaimana sifat-sifat Allah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatun lil hawadis. Allah ka'dinto mara rabu aghâdhuwân sifat mukhalafatun lil hawadis. Allah sampai kapan pun tidak akan pernah sama dengan makhluknya. Dan pandangan Allah tidak akan pernah sama dengan pandangan manusia. Dan pandangan makhluk tidak akan pernah sama dengan pandangan Allah. Bilâ la rajâ neng è matana manossa, ta' mungkin rajâ neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakta sejarah ampon membuktikan. Fakta sejarah ampon membuktikan bagaimana Sayyidina Umar yang dielu-elukan, dipuja-puja, begitu hebatnya di medan perang. Ketika meninggal, èkamimpè bi' sahabat, ampon ngaollè anugerah yang sangat luar biasa. Èparèksanè, ka'dinto amal sè ka'imma sè paraddhu. Pola marghâna ajunan sè aperrang, enjâ'. Tang amal adâ' sè paraddhuwâ. Sèttong ghun tang amal sè paraddhuwâ, sèttong bâkto engko' ajhâlân neng kottha Madinah, ngatèla' bâdâ na'-kana' neggu' mano' ècer-lèccer. Bi' engko' jârèya èbelli pas èpaburu. Ajârèya tadâ' rèng tao. Ajârèya ta' viral sama sakalè. Ajârèya sè paraddhu. Ghun ghârâ-ghârâ jârèya amal sè laèn pas paraddhu. Al-Imam Syibli yang luar biasa mujahadahnya, tahajjudnya, puasanya, ketika meninggal, ponapa mujahadahna, sè apasa, sè tahajjud? Tadâ', tadâ' sè èkatarèma tang andi', ghun sèttong tang amal sè paraddhu. Ponapa? È sèttong bâkto engko' ajhâlân nga' tengnga malem parappa'na sè'-rèsè', ngatèla' bâdâ kocèng è pèngghir lorong kaojhânan ter-ketterran, bi' engko' èkala' èsabâ' ka tang jubâ, ghun ghârâ-ghârâ rèya. Engko' rèya ètarèma tang amal kabbhi sè laèn. Nèka ta' viral sama sakalè. Ta' paddhâng di mata manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Al-Imamul Ghazali yang sangat terkenal, yang begitu fenomenal dengan karangan-karangan kitabnya, mulai dari Bidayah, Minhajul Abidin, sampai ke Ihya Ulumuddin. Sè karangan-karangan kètab èajhi bi' para ulama-ulama sedunia. Ketika beliau meninggal, amal yang mana sè paraddhu? Ponapa sè ngarang kètab panèka? Ternyata tidak. Beliau sendiri èkamimpè, adhâbu è lem mimpè, "Tadâ' tang amal, tadâ' sè paraddhu, ghun sèttong tang amal sè paraddhu." Ponapa? Sèttong bâkto engko' ngaranga kètab bâdâ lala' nèngghâ' ka tang mangsèn, bi' engko' dibiarkan sampè' kennyang. Kalabân ikhlas atè, ghârâ-ghârâ sèttong rè. Sè laèn paraddhu. Mangkana kaulâ ajunan para rabu, jhâ' bu'-kasambu'ân. Jhâ' pang-ghâmpang silau dan terpesona dengan sesuatu yang besar di mata manusia. Karena pandangan Allah sampai kapan pun tidak akan pernah sama dengan pandangan manusia. Karena Allah ngaghungè sifat mukhalafatun lil hawadis, laisa kamitslihi syai'un. Mandhâr padâ'â salamet. Dhâddhi, ta' ponapa dhâddhi rèng kènè', ta' ponapa, ta' kodhu rajâ. Mongghu manossa nèka, mangkana bhuju'-bhuju' lambâ' ka'dinto para rabu, makettek kadhâng, ngètek ka attas ghunong, ngètek ka lem ghuwâ. Tidak ingin kebaikannya èkataowè. Tapè karena kebaikan ka'dinto nur, cahaya. Pagghun tembus. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Pagghun makè sèmpan pagghun tembus. Mangkana ghulâ bi' sampèyan ta' osa enca'an sè purba bâdâ dhâbu, "Oh, satèya karena kamongkaran rè ladhâng mapaddhâng, maka kebaikan kita tampakkan." Permasalahanna mangkèn, kebaikan itu apa betul-betul kebaikan? Mon kèng karena dhâsar, kèng karena riya', bânnè kebaikan nanti dhâddhina. Dhâddhi bâdhi kamongkaran berikutnya, kamongkaran atemmo bân kamongkaran. Karena sè tèra' ka'dinto bânnè namong ennor, makè ennar ka'dinto jhughânan tèra'. Tapè bhidhâna mon ennar ka'dinto makatonon. Panas ghibâna. Mon ennor ka'dinto bânnè, pah, Napa ta' èngghi pas napa mon Nur panèka laonan, guys, lè. Laonan. Imam-imam dulu ka'dinto dhâri ngastètè neng ngarang kètab, ta' langsung èsebbhârraghi, bhunten. Ghi' ètarakatèn. Kadhâng bâdâ sè sambi kalem kobhur èsandhâkep. Mon kèng lakar ko' ikhlas ngarang kètab, arè pagghun tersebar. Lè' èbhendhem pagghun tersebar. Mangkèn zaman ampon la akhèr. Ghi' ta' mandhâ' remman, ghi' ta' ètarakatèn, kètabbhâ la èsebbhâr kadhâng. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Jadi, kebaikan-kebaikan ka'dinto para rabu. Kita sebagai manusia, kita hanya dituntut untuk bercerita yang baik lah. Èngghi, dhâddhi apa-napa bisa. Dhâddhi rèng tanè ya torè, dhâddhi pangosaha ya torè. Sè penting carètana bhâghus. Carètana bhâghus. Èngghi, sapora, dhâddhi malèng sakalè ya torè. Ya torè, sè penting carètana bhâghus. Ma' nyaman makè. Èngghi, adâ' sè ta' nyaman nèka. Sè penting carètana bhâghus. Dâremma malèng sè bhâghus carètana? Mon ngèco' aghâlânon ghâllu. Mon ta' èbâghi molè. Èngghi, kan èrasanè, "Aro bhâghus, aro makè malèng." Adâ' mon ngèco' amit, mon ta' èbâghi molè, kan nyaman. Apalah artinya kita dipanggil ustad, dipanggil dengan panggilan yang mulia, tapè èrasanè bi' orèng, "Oh, makè ustad, jhâ' adâ' karèna apa?" Kan ta' nyaman kèya, tarètan. Èngghi napa èngghi? Hidup itu simpel. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami. Mangkana, manabi kaulâ ajunan terro è dhâlem odi' ka'dinto, meninggal, kemudian kita dikenang kebaikannya. Sesuai kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tuba liman mata wa lam tamut hasanatuhu." Ontong ongghu orèng sè matè tapè kabhâghusânna pagghun odi'. "Wailun liman mata wa lam tamut sayyi'atuhu." Bân calaka' ongghu orèng sè matè tapè kajhubâ'ânna pagghun odi'. Kadhi almarhum mangkèn, ampon sèdhâ, ghi' pagghun kabhâghusânna odi', dhâdhinggâlna barokah, ya, manfaatè, dhâddhi sabâb kabhâghusân. Moghâ-moghâ beliau èsapora dhusana, èangka' dârâjhâddhâ. Sehingga barokahna terros aghili dâ' sadhâjâ kaluwarga bân poto-potona. Amin, Allahumma. Dhâddhi ka'dinto para rabu. Mon terro abâ' èkennang, dhâbuna Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, modhâlla orèng panèka makè matè terro pagghun èangghep odi'. Tello'. Sèttong, ad-din, modhâlla kodhu andi' kakowadhân aghâma sè mapan. Pasèra orèng sè mapan aghâmana panèka? Sapora. Bânnè sè jhubâ'na arampè tello', bânnè sè sorbhâna arampè pètto'. Orèng sè mapan aghâmana bukan hanya terampil, bukan hanya orang yang terampil menyampaikan ayat-ayat Al-Qur'an, bukan hanya terampil mengulas dan menyampaikan hadis-hadis Rasul, bukan hanya tampil mengoleksi sejumlah ilmu pengetahuan, èsabâ' è otekka, tapè orèng sè mapan aghâmana panèka orèng sè terampil merasakan kehadiran Allah di dalam setiap hembusan nafasnya dan terampil mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah, qaulan wa fi'lan, dhahiran wa batinan. Panèka orèng sè mapan aghâmana. Artèna orèng sè selalu merasa dirinya èoladhin bi' Ghustè Allah. Setiap detik akeddhep aromasa èoladhin, akebbi' aromasa èoladhin, adhâ'âr aromasa èoladhin. Nèka orèng sè mapan aghâmana. Moghâ kaulâ ajunan èparèng rejhekkè ka'dinto. Amin, Allahumma. Para rabu hadirin wal hadirat sè sami molja. Orèng mon la aromasa abâ'na èoladhin terros bi' Ghustè Allah, pasti cerita hidupnya pasti baik. Pasti bhâghus carèta odi'na. Alakowan apa bhâi pagghun ngastètè. Karena selalu merasa dalam pengawasan Allah. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ngènoma aromasa èoladhin Allah, adhâ'âr aromasa èoladhin Allah. Terros alakowan apa bhâi selalu komunikasi terros. Aromasa dalam pantauan Ghustè Allah. Ngastètè para rabu. Ka'dinto la ta' mèkkèr bâdâ orèng, tadâ' orèng. Kan kabânnya'an mangkèn panèka manabi kaulâ, kaulâ panèka kaulâ pribadi. Panèka sè bhâghus mon nyabâs orèng, mon bânnya'an orèng bhâghus. Dhing la neng kadhibi', la kabbhi sè èkalako kadhâng. Makè mennèng film porno èkalako. Mon orèng nèka para rabu. Mon abâ' marasa èolatè terros bi' Ghustè Allah. Bâdâ orèng, tadâ' orèng. Orèng nèka pagghun ngastètè. Èkatèla orèng, ta' èkatèla orèng. Ibadah, bâdâ orèng, tadâ' orèng. Nèka padâ. Padâ. Nèka orèng sè mapan aghâmana. Dhâddhi, wah, ta' nèka wah urusan at-taqwa hahuna. Wah, ta' nèng napa? Ta' nèng olatè dâri kèsèng lowarra, pasanan. Tapè nèka urusan abâ' bân Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, ka'dinto sè partama. Orèng mon mapan aghâmana, ngètek pajhâuwin. Bhendhem padâlemmin. Pagghun kalowar, pagghun dikennang. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng-orèng sè ka'dinto biyasana lebbi fokus mateppa' dâlemma, ètèmbhâng mafokus lowarra. Agak ju'-bhuju' panèka lambâ', oh, seppo panèka. Mereka setiap hari dalam hidupnya nèka selalu sibuk memperbaiki hatinya, sehingga atèna odi', bânnè ghun odi', sehat. Èngghi. Sehingga ketika atè nèka odi' sehat, jangankan ghi' di'-odi', makè la èbhendhem, pagghun èangghep odi'. Orèng tanya'aghi, "Ka' kamma, Pa'?" "Acabisa ka bhuju' bâyân, acabisa ka bhuju' macan alas, è attas ghunong èentarè. Acabisa kamma, Pa'? Acabisa ka Sunan Ampel, acabisa ka Syaikhona Kholil, ka Batu Ampar." Sè ècabisi la èbhendhem. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ghulâ bi' panjhennengngan. Bânnè panjhennengngan, ghulâ, ghulâ, ghulâ. Sementara kadhidhân ghulâ panèka para rabu, ghun-ghun lebur, Pa', mateppa' kalambhi, mateppa' sarong, mateppa' kendaraan jhung dheng-ghândhengan. Atè ta' ghellem èrabâdhin, ta' sampè' èbhendhem, ghi' ghut-ngongghut la tadâ' rèng acabis. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Para wali-walina Allah panèka. Èngghi, karena dalam hidupnya dia selalu memperbaiki hatinya sehingga hatinya hidup. Nah, mon atè nèka odi', insyaallah sampè' jhâ' èbhendhem pagghun èangghep odi'. Kèng mon atè nèka matè, makè ghi' di'-odi', tadâ' bhughuna. Dhâbuna Al-Imamul Ghazali, ciri-ciri orèng nèka, ciri-ciri orèng nèka, atèna lemah, hatinya sedang sakit. Èkabâlâ èngghi. Èkabâlâ. Kèng jhâ' tersinggung èngghi. Adâ' ketersinggungan panèka. Ciri-ciri orèng panèka hatinya sedang sakit. Sè partama, la yajidu halawatat ta'ah. Orèng panè tidak pernah merasakan kenikmatan è dâlem ibadah, è dâlem ketaatan. Abhâjâng tadâ' nè'matta. Buktèna jhâ' tadâ' nè'mat è dâlem katao'atanna, dhing abhâjâng atakbir kabhuru sè marèya. Orèng nèka mon nè'mat ta' kabhuru sè marèya. Èngghi napa èngghi? Sampèyan adhâ'âr nè'mat, kan malolo korang malolo. Èngghi, ta' kabhuru sè marèya. Èngghi panjhennengngan bâgiyân sè urusan 18 taon ka attas panèka mon apolong bân rajina, mon nè'mat kan ta' kabhuru sè marèya. Mon ro kabhuru ètapok bi' sè binè' jâgâna. Kok parappa'na manyamana, wah, ambu mon. Adâ, wah, iku. Lah, orèng mon atèna odi' panèka orèng. Nè'mat. Kan mangkana sala sèttongnga propagandana sètan, sopajâ kaulâ ajunan tidak merasakan kenikmatan è dâlem ibadah, èpakabhuru. Mon la kabhuru ta' bisa. Adhâ'âr bhâi mon ro kabhuru la ta' ètemmo rassana panèka. Èngghi. Jadi ciri-cirina hati kita itu sedang sakit atau tidak? Ketika Allahu Akbar, kabhuru marèya napa bhunten? Mon la kabhuru sè marèya, panèka kèng la ta' Bâdâ panyakèt, bâdâ panyakèt nèka. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Sè nomer dua, wala yakhafu anil ma'siyah. Orèng nèka mon atèna sedang sakit, dia tadâ' ko'-tako'na sakalè alako dhusa. Tadâ' jit-ngejjitna sakalè alako maksiat. Ya Allah, mandhâr salamet, ya Allah. La ka'dinto para rabu, acaca orèng, ngarasanè orèng, dhu pas bâdâ nè'-conè'na, dhu pas bâdâ aromasa dhusa, èkalemma' kadhâng, ya Allah. Walaupun bhâdhânna sehat, orèng ènto mon atèna lemma, nèka ka kabhâghusân sengka, ka kajhubâ'ân kenceng. Sapanèka lho. Dhâddhi ator rèng kassa orèng nèka mon atèna sedang ècapo' panyakèt, ka kabhâghusân sengka, ka kajhubâ'ân kenceng. Kan bâdâ orèng kadhâng mon èsoro alandhu', ya Allah, ngatèng bherrâs dhu sak kellar. Èsoro abhâjâng sobbhu du raka'at ta' kellar. Nyèram bhâko tello lokkè' èkadhibi'in, èberri' tasbih soro adzikkèr, dhu lèng-lèngan la ètomo malekko' tasbihna èlang. Bhâdhânna sehat, tapè atèna sedang sakit. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Lah, ka'ènto intina manossa. Dhâddhi, sè partama, ka'dinto manabi kaulâ ajunan terro padâ bân almarhum Syekh Kholil, guru-guru kita ka'dinto. Palebur mateppa' atè, palebur mabhâghus atè, sehingga hati kaulâ ajunan ka'dinto dhâddhi atè sè saè. Karena hati inilah yang akan menjadi tempat pandangan Allah nèka. Tempat Allah ngolatèn ka kaulâ ajunan panèka adalah hati. Bânnè rasomanna sè èolatèn Allah, innallaha, bânnè ghântengnga glowing, bânnè, innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsamikum, wala ila ahsabikum. Yang menjadi pusat perhatian Allah bânnè wajah, bânnè jasad, bânnè nasab. Qulub. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Hati kita yang menjadi pusat pandangan Allah. Terro paraddhuwâ ka Allah, tapè atèna diabaikan. Èngghi napa èngghi? Moghâ kaulâ ajunan senantiasa kèngèng taufik bân hidayana Allah, èparèngana kakowadhân kaangghuy bisa terros memperbaiki hati, sehingga kaulâ ajunan bisa kalabân atè sè bhâghus ka'dinto bisa aghâbây carèta odi' sè bhâghus, sehingga paghi' ketika abâli dâ' ka ajunanèpon Allah, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Kaulâ ajunan bisa ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân atè sè bersè. Amin. Allahumma. Sè nomer dua, sè nomer dua, manabi kaulâ ajunan terro èkennanga sebagai sosok pribadi-pribadi yang baik, bânnè namong andi' kakowadhân aghâma sè mapan. Dhâbuna Sayyidina Umar, ka'dinto kodhu andi' modal sè nomer dua, at-tawadhu. Ta' aromasa lebbi molja bân orèng laèn. Ta' aromasa lebbi bhâghus bân orèng laèn. Enta para nèka tawadhu. Orèng tawadhu panèka padâ bân bâto. Dhâddhi orèng bâto panèka karna lakar la èssè. Orèng nèka mon la èssè ta' osa èpanondhu', lakar la nondhu'. Bâto nèka karna lakar la berrâ', ta' osa cellettaghi, lakar la nyellet, nyellem ka dâlem. Kèng mon ta' èssè, padâ bân ghâbus, aonga'a malolo, makè ècellettaghina aonga'a malolo, karo dâ' èssèna. Orèng nèka mon la èssè, lakar la nondhu' ongghu rèken, nyellem, padâ bân bâto, ta' osa cellettaghi, lakar la nyellem. Pagghun dibâbâ'na cacana orèng. Nèka rèng tawadhu, ta' aromasa lebbi bhâghus bân orèng laèn. Ta' aromasa lebbi molja bân orèng laèn. Sapora, kiyaè, aromasa lebbi molja bân santrèna è dâlem atèna. Yap-siyap maso' kaadâ' ka naraka panèka. Ta' kèngèng, ta' kèngèng. Abdhina mangkèn polana aromasa toju' è attas, aromasa lebbi molja bân ajunan salèngghi bâbâ, la yap-siyap abdhina nonggu' tiket kaangghuy maso' ka naraka. "Ana khairum minhu, khalaqtani min nar, wa khalaqtahu min tin." Nèka bhâsana Iblis. "Engko' lebbi bhâghus bân rowa." Nèka bhâsana Iblis. Ungkapna Iblis è dâlem Al-Qur'an. Ayo, "Engko' lebbi bhâghus bân rowa, engko' lebbi bhâghus." Tawadhu' panèka aromasa tadâ' orèng sè lebbi jhubâ' kecuali abâ'. Bâdâ kadhâng abâk jujur, bâk jujur. Tapè ghi' maso' takabbur kèya. Dâr, engko' rè palèng bucco'an orèng. Kèng mon ètèmbhâng rowa pendhânan. Nèka ghi' aromasa lebbi bhâghus bân orèng laèn nèka. Berarti ghi' aromasa bâdâ orèng laèn sè lebbi jhubâ' bân abâ'na. Nèka ghi' takabbur. "La yadkhulul jannah man kana fi qalbi mithqalu dzarrah min kibrin." Ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng sè è dâlem atèna bâdâ sateppong ngabbher, satu biji atom kasombongan. Lah, biyasana orèng nèka para rabu andi' aromasa lebbi bhâghus nèka, aromasa lebbi molja nèka, ketika bi' Allah Ta'ala èberri' kalebbiyan ètèmbhâng orèng laèn. Lebbi alèm, lebbi mapan nasebbhâ, lebbi molja kadhudhu'na di mata masyarakat. Kadhâng aromasa lebbi bhâghus. Ustad aromasa lebbi molja bân morèd. Nèka bahaya nèka. Bahaya nèka. Mon morèd malarat, tarètan, sè aromasa lebbi molja bân ghuruna nèka malarat. Kèng mon ghuru, nèka panyakèdda ghuru nèka. Panyakèdda ustad. Kiyaè aromasa lebbi molja bân masarakatta, nèka rata-rata panyakèdda kiyaè. Kèng mon masarakat malarat sè aromasa lebbi molja bân. Lah, mon la aromasa, "Ana khalaqtani," can Iblis. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Iblis nèka alèm, ahli ibadah, èbuwân taon. Aromasa lebbi bhâghus bân Nabbhi Adam. Èpakalowar dâri sowarghâ. La bâdâ è lem sowarghâ èpakalowar. Napa polè ghi' gil-nènggil neng è ponjhânan? Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi, at-tawadhu. At-tawadhu. Sehingga kita walaupun, kan Imam Ghazali, sehingga mon ngatèla' ka sè towa'an, ngormat. Ngatèla' sè alèman, ngormat. Kan sapanèka? "Laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana." Ta' tamaso' tang golongan mon bâdâ orèng rèya ta' bellas ka sè ngodâ, ta' ngormat ka sè seppo. Tawadhu, ngormat ka sè seppo. Tèla' bâdâ orèng, wah, seppowan, hormat seppona. Bâdâ orèng alèm, hormat karna èlmona. Arghâin karna èlmona. Jhâ' ngarghâin karna laènna. Mon laènna panèka dhunnya. Mon laènna panèka dhunnya, hormat karna arowa keramat, bânnya' santrèna. Dhunnya. Arowa santrèna èbuwân, engko' kodhu ngormat. Panèka bânnè ngormat karna èlmona, kènto ngormat karna dhunnya. Rè, kènto bânnya' terjadi fenomena mangkèn. Orèng nèka ngarghâin orèng nèka kadhâng bânnè ngarghâin èlmona, ngarghâi kabâdâ'ânna. Sèttong conto, sèttong conto. Ghuru langghârân sè mèskèn, ta' andi' santrè bânnya', bân ghuru madrasah sè andi' madrasah rajâ. Panèka pastè orèng lebbi ngormat ka sè èngghi. Dhân ghulâ terro atanya, manabi kaulâ ajunan èpakon ngormat ulama karna èlmona, dhân ghulâ terro atanya, sè èlangghâr panèka èlmona pasèra? Èlmona Allah. Sè madrasah èlmona Allah. Terros ponapa bhidhâna? Kenapa kita kok membedakan? Berarti kalau kaulâ ajunan abhidhâ'aghi Antarana ngormat Kèyaè Langghârân bân Kèyaè Sandi' Madrasah bân Kèyaè Pondhuk, berarti kaulâ ajunan bânnè ngormat èlmo, bânnè ngarghâi èlmona Allah, ngarghâi ghedhung. "Man tawadha'a li ghaniyyin li ghinahu, dhahaba thulutha dinihi." Èlang duwâ' partellonna aghâmana, bânnè ollè barokah. Mon aca-aca ngormat ngarghâi èlmona Allah, jhâ' pèlè sè dâteng nompa' Pajero bân sè ajhâlân soko, karna padâ èlmona Allah. Napa bhidhâna, torè? Sè è langghâr èlmona pasèra? Sè è madrasah èlmona pasèra? Mon paghun lebbi panjhennengngan abhidhâ'aghi, polana sè andi' madrasah lebbi nondhu', polana sè andi' pondhuk lebbi nondhu', berarti ngarghâi ghedhung panjhennengngan bânnè ngarghâi èlmo. Ma' ghighir, Kèyaè, jhâ' tadâ' kopina. La karna tadâ' kopina, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Kènto fenomena sè terjadi samangkèn. Ta' lang-langa kaulâ ajunan ngormat ulama, ngormat kèyaè, kèng pateppa' pangormat karna èlmona ongghu. Pangormat karna èlmona ongghu. Mon ngormat karna èlmo, barokah rajâ èkaollè. Kèng mon ngormat karna kabâdâ'ânna, burung. Kanjeng Nabi sampon ajellassaghi, "Man tawadha'a li ghaniyyin li ghinahu." Ngormat ka kèyaè mon sè bânnya' santrèna, ngormat ka kèyaè sè rajâ pondhughâ, ngormat ka kèyaè bânnè karna èlmona, karna kabâdâ'ânna. Dhahaba thulutha dinihi. Panèka bânnè ca'èpon dhân kaulâ. Ini yang terjadi sekarang. Kenapa mangkèn setiap kampong bâdâ madrasah, setiap kampong bâdâ pesantren, setiap dhisa bân arè bân malem bânnya' pangajiân, tambu sakalè 24 jhâm. Tetapi kenapa barokah ra-coran sakonè' sè èkaollè kaulâ ajunan? Karna kaulâ ajunan ngormat èlmo, bânnè ngormat èlmo, kaulâ ajunan ngormat kabâdâ'. Sementara kabâdâ'ân panèka dhunnya, Kanjeng Nabi alang-lang ngormat karna kabâdâ'ân. Ta' kèngèng. Bânnè makowat ka aghâma, tapè malowang ka aghâma. Duwâ' partellon sakalèyan, tapangghi du kalè, duwâ' partellon polè, tapangghi polè, duwâ' partellon polè. Jhân ghemmet aghâma. Pangajiân jhân bânnya', tapè aghâmana jhân tèpès. Ta' cocok sakalè panèka. Ta' cocok sakalè panèka. Paè' panèka, teppa' ka kopi paè' panèka. Paè' panèka, paè'. Paè'. Sè ngèdingngaghi paè', sè ngoca' paè'. Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Terakhir, ampon tako' dâlâ paka' nèka bânnè ghun paè' dhâggi'. Sè nomer tello', kaulâ ajunan manabi terro èkennang è dâlem odi', maninggal dâlem kabâdâ'ân saè. Insyaallah. As-sakhi, lambâ', suka berbagi dengan apa yang kita miliki. Lambâ' nèka ta' kodhu kaya. Ta' kodhu, bâdâ sala sèttong kanca dhân kaulâ. Ajâ habis dâ' ka Hadrat Syekh Kiai Haji Khalil As'ad. Mator, abdhina nyo'ona du'a ka'dinto mandhâr sogiyâ. Bâca du'a dâ' iyâ. Adu'a mandhâr dhâddhiyâ orèng sè lambâ', sè soghi. Bânnè mandhâr dhâddhi orèng sè soghi, sè lambâ', èwa. Lambâ' ghâllu soghi. Karna ghu'-lagghu' jârèya mon bâ'na ta' ètakdir dhâddhi orèng soghi, pagghun, mon bâ'na mènta soghi sè lambâ', tako'. Iyâ, mon soghi, mon ta' soghi, pas terros cerrè' kakè. Yâ, lambâ'. Karna orèng lambâ' panèka para rabu sampè' èdhâbuwâghi, "Al-jahilus sakhi ahabbu ilallah min abidil bakhil." Orèng bhudhu kèng lambâ' panèka lebbi èkasennengngè bi' Ghustè Allah èkatèmbhâng ahli ibadah tapè cerrè'. Cuman ka'dinto kaangghuy bahan dhibi', bânnè kaangghuy ngeccap orèng, lho. Bânnè kaangghuy ngeccap orèng. Oh, kabânnya'an kaulâ ajunan panèka kadhâng ollè pangataowan, bânnè kaangghuy mengevaluasi diri, tapè kaangghuy ngeccap orèng. Kan bâdâ carètana lambâ' bâdâ santrè mator. Allahumma sholli ala Muhammad. Mator dâ' ka sèttong ghuru. Dâteng kèyaè. Nyabis mator kèyaè. "Apa, Cong?" "Abdhina andi' tatangghâ, Kèyaè." "Arapa?" "Malao' panèka orèng mapan bhâjâng ibâdâna ta' toman tobâng. Lèma bâkto aktif ka masjid istiqomah panèka." "Terros arapa?" "Kèng saporana, Kèyaè, ta' toman lè-tolèyan ka bhâlâ tatangghâna. La ta' tao jhâ' tatangghâna nemmo sè èkakana napa bhunten, alias ahli ibadah kèng cerrè'." Ah, marèn, malao' ka'dinto laèn, Kèyaè. Panèka ta' bhâjâng sakalè, celleng molos. Kèng panèka pèlak. Mon tatangghâ lapar, panèka sè neng dâ'-adâ' jhulu. Mon bâdâ tatangghâ bhuto kabhântowan, panèka sè abhânto. Sè santrè mator, "Ka'dinto bhâghusân ka'imma, Kèyaè?" Bhâghusân sèttong abhâjâng kèng cerrè', sè sèttong ta' abhâjâng kèng lambâ'. Sè kèyaè nèka teppa' ka kèyaè seppo. Bânnè seppo omor, seppo pangghâli'na. Mèsem sè kèyaè, adhâbu, "Ajârèya bhâghus kabbhi, Cong, èkowa." Bhâghus, santrè ghi' aosul lagi. "Buh, ma' ajunan madhâbu bhâghus kabbhi?" "Abâ iyâ. Jhâ' rèng sèttongnga ka'dinto makè abhâjâng, sè malao' panèka, panèka cerrè'. Ca'èpon mon orèng cerrè' panèka neng è bâng-labângnga sowarghâ ampon bâdâ tolèsan, 'Anti muharramatun ala kulli bakhilin.' Sowarghâ rèya ajârèya bâ'na èharamaghi maso'è orèng cerrè'. Ma' pas ajunan madhâbu bhâghus?" "Abâ iyâ engko' tao, Cong. Tapè ajârèya kan abhâjâng." "Èngghi. Bhâjâng rè bhâghus apa enjâ'?" "Èngghi bhâghus, Kèyaè." "Iyâ pola-pola lagghu' du-malem satèya cerrè' ollè barokana bhâjângnga, sè asalla cerrè' èparèngè tabukka', pas obâ dhâddhi rèng lambâ'. Kan padâ ta' tao engko' sobâ'na lagghu' du-malem kadhâddhiyânna ghâ' apa." Ghi ongghu mon polana kèyaè. Mon sèttongnga panèka, Kèyaè. Ma' pas ajunan madhâbu bhâghus, jhâ' panèka cemmeng, ta' abhâjâng sakalè panèka. Èpon bhâjâng panèka la pang-pang aghâma, mon bhâjâng panèka budhu aghâmana rempa. Orèng mon la ta' bhâjâng èkanarèk matèna matè jhubâ', matèna ta' nyambi iman. Ma' pas ajunan madhâbu bhâghus, "Abâ iyâ engko' tao, Cong. Ajârèya makè ta' abhâjâng. Kan ajârèya lambâ'." "Èngghi, lambâ' rè bhâghus apa enjâ'?" "Èngghi bhâghus, Kèyaè." "Iyâ pola-pola satèya jârèya ghi' ta' bhâjâng lagghu' du-malem, ollè barokana sadhâkana jârèya, ollè barokana lambâ'na èdu'aaghi bi' orèng sè asalla ta' tabukka' atèna kaangghuy abhâjâng, pas dhâddhi orèng sè ahli abhâjâng, kan padâ ta' tao, Cong, ko' sobâ'na." Ghi ongghu mon polana, Kèyaè. Terros mangkèn-mangkèn, Kèyaè. Pas sè jhubâ' panèka sè ka'emma, Kèyaè? Mon pas bhâghus kabbhi. Pas adhâbu sè kèyaè, "Sè jhubâ' rèya kakè. Sè malolo ajâgâ lakona orèng." Èngghi napa èngghi? Kadhâng kaulâ bi' sampèyan nè ngatèla' kajhubâ'na orèng, ghun paddhâng kajhubâ'na kabhâghusânna ta'. Èngghi, can rèng nakona, sapo'-lempo'na jhuko' panèka pastè bâdâ tolangnga. Saros-korossa jhuko' pastè bâdâ dhâghingnga. Mangkana kaulâ ajunan ta' ollè sombong, ta' ollè takabbur, tako' sabâ' jhubâ'na orèng, ka'dinto pastè andi' kabhâghusân, tekka satabong ngabbher. Sè kaulâ ajunan ta' onèng kabhâghusân ghellâ', kongang bisa dhâddhi kabhâghusân sè èkasennengngè bi' Ghustè Allah. La, mon Allah Ta'ala senneng, makè andi'â dhusa sabâbâna langngè', èsapora kabbhi dhusana. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Èngghi saghus-bhâghussa orèng, pastè andi' kajhubâ'ân, tekka satabong ngabbher. Sè abâ' padâ ta' onèng kajhubâ'ân ghellâ', kongang dhâddhi kajhubâ'ân, walaupun mongghu kaulâ ajunan panèka èangghep kajhubâ'ân kènè', kongang panèka dhâddhi kajhubâ'ân sè èbhendhunè Allah. Lamon Allah Ta'ala abhendhu, makè andi' amal kabhâghusân sabâbâna langngè', iyâ ta' kèra paraddhu kèya. Èngghi napa èngghi? Bahaya ta' bahaya? Moghâ-moghâ kaulâ ajunan bi' Allah Ta'ala èparèngana kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, èparèngana hiasan akhlakul karimah, èparèngana rezeki na' poto soleh solehah, Èparèngana rejhekkè sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah, kaangghuy kasampornaan ibadah sadhâjâ, ya Allah. Patekka hajat ka Mekkah bân Madinah. Ibadah haji, umroh, toraja, habis dâ' ka astana Rasulullah. Bân sè èyakhalen guru-guru kita ka'dinto sadhâjâ èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ. Èpadhâddhiyâ ahli sowarghâ, èpapolonga arwana kalabân arwana orèng-orèng sè ampon èparèngè nè'mat sareng Ghustè Allah, minal anbiya wal mursalin wasyuhada wal ulama wassiddiqin, bân barokana terros aghiliyâ dâ' sadhâjâ kaluwarga bân poto-potona sè ghi' bâdâ neng è alam dhunnya, jhughânan sadhâjâ santrè-santrèna, kaulâ ajunan sadhâjâ èdhâddhiyâghinâ generasi sè jhekjhek è dâlem aghâma, saleh salehah. على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Namong ka'dinto sè bisa èsampayaghi, nyo'on pangapora atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan. Ka'dinto murni kabudhuwân al-faqir. Manabi bâdâ pamator abdhina sè lerres ka'dinto fadlèpon Allah. Moghâ dhâddhi asbab hidayah, tambâna paèmotan dhâddhi èlmo sè nafè' manfaat barokah dâ' ka abdhina pribadi. Sokkor-sokkor bisa manfaat dâ' ka sadhâjâna. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.